Цифра технологийӗсем кунран-кун аталанса пыраҫҫӗ. Вӗсем пирӗн пурнӑҫа хӑтлӑрах тунипе пӗрлех тӗрлӗ ӳнер тӗсне те ҫӗнӗлле кӑтартма май параҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ те самана таппипе пӗр тан утма тӑрӑшать. Кӑҫал унта Ольга Тургай пьесипе хатӗрленӗ «Сан йыхравна эп илтрӗм» монодрама лартнӑ. Ӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗ пулӑшнипе сцена ҫине кӑларнӑ. Ҫакнашкал тӗрев пукане театрне виҫӗ ҫӗнӗ спектакль кун ҫути кӑтартма май панӑ. Республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе сцена ҫине кӑларнӑ спектакльсем хӑйне евӗрлӗхӗпе палӑрса тӑраҫҫӗ. «Сказка о ежике волшебном лесе» спектакль ачасем валли пулсан, «Сан йыхравна эп илтрӗм» монодрамӑна вара ҫамрӑксемпе аслӑраххисене халалланӑ. Ӑна ҫӗнӗ технологисем пулӑшнипе хатӗрленӗ. Экран ҫинче те, артистсен тумтирӗ ҫинче те тӑтӑшах Афган вӑрҫипе ҫыхӑннӑ тӗссем тата сӑнӳкерчӗксем тухаҫҫӗ. Вӗсем ывӑлне ҫухатнӑ амӑшӗн сӑнарне, унӑн хуйхине куракансем патне ӗнентерӳллӗрех илсе ҫитерме май параҫҫӗ. Кун пек спектакльсем те кирлӗ пуль. Хӑш-пӗр чухне чуна тасатма, макӑрмашкӑн, куҫҫуль тухмашкӑн, куҫҫуле те вӗт ӑна кӑлармалла. Хам та вара ҫак спектакль хыҫҫӑн пӗр-ик-виҫ кун ҫавӑн пек ҫӳреп шутласа шухӑшлаттармалли спектакль. Цифра хатӗрӗсемпе усӑ курса лартнӑ спектакльсем республикӑра нумаях мар. Ҫапах вӗсен шутне ҫулсеренех ӳстерме тӗллев лартаҫҫӗ. Иммерсивный спектакль кӑтартма тӗрлӗ цифровой технологисем пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Мӗнле каламалла, эпир хӑнӑхнӑ пукане театрӗ вӑл пуканесемпе выляса кӑтартнӑ спектакльсем, юмахсем тесе. Анчах та ҫак ҫӗнӗ технологисем пире май параҫҫӗ пӗчӗк ачасем валли анчах мар, аслисем валли те спектакльсем кӑтартма. Республика ертӳлӗхӗ пукане театрне кӑҫал пӗр миллион тенкӗ грантпа хавхалантарнӑ. Ҫак тӗрев пӗлтерӗшӗ пысӑк. Ӑна артистсем ҫеҫ мар, куракансем те ҫӗнӗлле лартнӑ спектакльпе хак пама ӗлкӗрӗ. Спектакле питӗ килӗшрӗ. Ытларах ҫавӑн пеккисем кӑтартсассӑн эпир тата ытларах савӑнмалла. Пукане театрӗн артисчӗсем кӑҫал «Сӑр чикки» проекта пурнӑҫлама та хутшӑннӑ. Хастар ӗҫшӗн тав туса вӗсене Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен тата архив ӗҫӗсен министрӗ Светлана Каликова асӑну медалӗсемпе чысларӗ. Малашне те хавхаланупа ӗҫлесе ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Юлия Адюкова, Игорь Зверев.